More hoide mo babe jar haljette ekkan gor, bari jitte ekkan gor, poranjette ekkan gor. Rage dine no de. Diye do? Tui ikkunu grame prantore jeinei je jiyen jar halje goran mui pemni, jiyen bari je goran pemni, jiyen horanye goran pemni, horanye goran olode mone goro hengeri thanda thai, jeguno binimoye thanda gor banei di. That means mone goro AC fit gocche. Ar mone goro bari je jiyen mane sacchedi noi para, sot sot suge je para, siyen motade banei di. Ar jar haljette olode oi motade Siberia, Russia je heater dinei gor gorom ragande, ushno griho banei di henjan. Ei dokke bhog bilasot Siddhartho Gautame te margo gyan pholo gyan no pai. Grame prantore jeinei je judi te sini saide oi te pebo ni? No pebo. Te hajei first sotto olode tor olpo icche tha puribo. Clear bujo jei na no jai? Olpo icche tha bujjo do, den guriye bhikkhu gunor. Prothom sotto olode olpo icche tha. Te ikku henjan, bottomane den gottonde bhikkhu gune, se olpo icche tha Buddho niyomo bidire agon. He? Luxurious, AC fit gocche room lage, AC fit gocche gari lage. Siddhartho adorsho loi, osthoniti uno adorsho same naki ekku bhinno oi jiyegoi? Bhinno oi jiyegoi. Te tara margo gyan pholo gyan pebakke aja goro? Aja goro? Kire Buddho ekdige degiye, tumi goror ekdige. Tahole ekku dhutangodhari bi sadhok ole first se osthoniti jibon japon gotte jeinei je olpo icche tha puribo. Dui, lokamis borjito. Lokamis bujo? Buddho tare nirdesh dide tui go term mabek jokkon pojjonto je term loi jor, sei term bepi hono sotto loi mot binimoy guri no paribi. Karon manuccho on loi manuccho hi, manuccho loi hitte mot binimoy guri no paribi? Tumi to lubi. Lubi dege di. Labasa, bari bap, tomar mongol obatte, punyo obatte, pagolo dokke dan guribatte, atto ona guribatte dan guribatte, dumur dumi goro na no goro? Te labasa age ki na nei? Age na nei? Labasa, olabasa, judi motamoti ota no pogoi di oi, monot ekka hoj poj lage. Jojosa, sunam, sujoj, subitti pebatte dumur dumi goro na no goro? Jojosa, te ojojo age ni na nei? Ojoj, ninda ja, prosongsa age ki na nei? Sugon ja, dugon ja age ki na nei? Ini somporke dore dale bisleshon guri ditte hona bhante unore. Aye no hosini, bhante amare ei bishoye tommo desona. Bhante une jen hobak, sen thoi thoi morotte. Ta Buddho gyan hene peba? Ei ikkunu manuchchune dayokkune hoide mongol pebatte tara tui den goroj bidai, tara mone ruke den golle sibettun ijo ashirbad pele paide. Ek hoda thoi dui ebak, ikku toi mot binimoy gurile, tar loi hoda hole, tor je denor sriti indriyo gyan, sriti bolo gyan, sriti margo gyan, sriti boddhongo gyan, sari sriti prosthanok gyan ebong sari sommok prodhano chesta bekkani hoide mui palai palai hobong. Tomar loi hoda hole sekke kaye kayanupasana dhyan obo ni tar, bedonaye bedanupasana dhyan obo ni tar, chitte chittanupasana dhyan obo ni tar, dhorme dhormanupasana dhyan obo ni tar? Obo ni? Obo na no obo? He? A tobe tumi mota leda deo ago, jabi boro koi sadok kole. Ikko ikko bhikkhure denottun suto golle punyo obo ne pap obo ho? He? Ado dumuro, sadok bhikkhu dumuro te. Se bhikkhu bore judi tumi denottun suto goro, gode tomar pap obo? Ogon no pode Buddho totto diu. Na mui bani hongor bili mone goro? He? Bani hongor na, universal truth. Universal truth noi ne? Sadhu bad do sale. Te ikkunu se harone ei manuccho tui mot binimoy guri no paribi. Senotte ek bela hei bela, tin bela no hei judi pare, pach bela no hei pare, aro bej uttom. Karon tui to dino mar gotte no paribe den ole. Ek, dui olode nago jokko gune hi ebak, nana bido tara riddhi paron do. Iddhi monto, jyoti monto, bonno monto do tara noi ni? Tore nana bido sugondi degeni degeni tara dinottun judo de setta guribe na no guribe? Setta guribe, sigun jodi nago jokko gondo bhut pret jodi tui mot binimoy goritte, tao dinottun judo obe. Tarpor sorgo Brahmo logottun ebak, sigun tara sroddha bhokti tor dhyan dharona rokka guribatte, Joyo hi Buddhassa sirīmato ayaṃ, ebabe Buddhore geyon diyen jan, somoy nei geyon osunen. Toi, te se harone sigun ebak, sigune mot binimoy guri no paribe. Je harone tui lokamis borjito guri ta puribo de. Sottogonne mot binimoy guri no paribe de. Te hi? Ama bhante gune den gottonde, hari ekke phang pele, Aro ekka dhormo desona di pele, dhormo procharok bhikkhuguno dokke, aro sittun baj puji puji nijore ekkere bare boro deni hole dak sado. He? Clear bujjo na no bujo ebe? Te hon, te hono somoy to ulto palta oi jeyegoi. Dhormo procharok ham deni gune gotton, deni guno ham dhormo procharok bhante gune gotton. Te hi Buddho sottoban pebade? Naki margo gyan pholo gyan peyode? Dego sale. Jemon ek pola mui sasoro bidire hoyong, ekkore, "O bhante mui no pang hor." Ei je ekka boisisto se elekat. Ei Manipur te elo ne no elo hijeni, sedinne no ejo parapang, te elo maje moddhe lagot pei ami boisisto loi mui Panjuri elo. Toi direct te bile ek pola jot diye, jot dinei di, te mane un bekkun picchon redot, te ekko sugunu bagana uri deyi. Te sot olode manye mone hojone peye te. Hintu ekko gaj olo, gajo singorot tini tini ekko bojor mane jorottun te mukto oye, sei mane boga sugunu bagana habole je ekkere hoi peye. Aro mui jehetu dhormo sakti guri, tui eto oi nole to bekkani pani obo. Molloi senyo sotto iri gurine ejona. Buddho sottoan. Mui jodi mije hoda honge oi, te mor pap obo na no obo? Ebong Buddho dhormo no thene bani bani honge mor pap obo na no obo? He? Mui sini no bujini desona gorongotte? No. Gyanananda bhante bujibo je desona gorotte. To ei se harone Bhogoban Buddho ei mone de jara sadhok, tarare lokamis jorito baite no hoi. Durotte baite. Dui, tin olode notti jibo momayitom. Jibonor pore momotto bodh, maya momota tyag gora puribo, tai bole je attopiron noi. Momotto tyag gorana judo, attopiron judo. Hemon? Bhante momotto hi ekka degei dena hona noi ni? Degei din. Mone goro te judi 3 din por ba 1 din por pindusaronot jeye, ta to hono pai pindusaronot, jehetu program guri di pindusaron guri no pare. Buddho program guri di pindusaron guri bette no hoi. Nisad, sara de batte no pare. Sen hobor mone no po. Dutango dariye jemon program dinei pindusaron guri no paron, temni ama dokke general bhikkhu guneyo sara de batte no paron. Karon hottun utton oye hobor po. 14 prokar pudgol agonde, sroddha pudgol, progga pudgol, bitorko chorito pudgol, rago pudgol, rago chorito pudgol, tejo chorito pudgol, moho chorito pudgol, ebabe 14 prokar chorito pudgol. Ei bepare desona dona hoba na bhante gunore. Se noi je srung srung ani dhormo dona ragode. Bujo na no bujo ebe, toma choritro bekkun nigilibo se pudgol obodani hole. If anybody want to know, yes, anytime you can ask me. I will try, I explain about that. Okay? Te soi sroddhaboti, sroddha chorito pudgol olode Supriya. Nijo uru mangso rani habiyede. Sittun duri nisedhagga oi jiyegoi, sara di ar bhat torkari hei no pari. Ar tomai jodi ami akka akka mono puro officer goro bhante, hi doran dile gom obo si, ekka ho bhante hotte mone no guri. Sinde guri se to murukku. Mui tomare sara dilung hoide huro era juj gom obode, te huro haibe goi na no haibe goi. Bajarotte hinibe goi na no hini. Saide age minute sorbora obo, sorbora oine je haba jabo, jabo na no jabo? Bhogoban Buddho dhormo an emne uronti noi. Sara di hei no pare. Aro motamoti hoda, hono hono bhantiye sara di di han, hoide upasika henne na go tomai dokka bere dong gui. He? Hono omuk tunan ek, mane hi dong gom obo si, hoide omuk tunan pari guni, hono pa jebon. Tahole ekku Bhogoban Buddho jot sara di hei no pare hoye nirdesh di, se binebo longhon onde no? He? Tahole dego ebel, ei bine longhon longhon guri guri, manyo dupang hele, manyo song hele, hi henya punyo obo ni? Oke, 11ta baji goi, dukkito. Toi aro mui tomare hoi dilung, ebe notti jibo momayitongan ekkar hoi dong. 3 din por, 1 din por othoba benne sibine tuli rageyon, baj bajiye tonan. Hintu benne pindusaron ole dekkiye judi di peliye. Te baj baj tonan ene hei, motamoti hoda hotobar Siddhartho bhumi gojje hono nicche hoda nei. Te ikkunu se bhumi gojje, "Anni ole do morim." Siddhartho do se monobhab ecche de no eje, ecche porano proti maya ecche de no eje, seno thek gojje morile no. Henya? Thek gojje na no gore? Thek gojje, hoide se dukkune hotte senotte jibonor momotto maya momota tek gora puri, ei hoide Mohakoshyop, sebabe baje ta dutango palon gori. Te se poredi aro akku age onulome bimukti. Jokkon porjonto margo gyan pholo gyan no pan, hi margo gyan pholo gyan? Srotapotti, srotapotti phol, sokridagami, sokridagami phol, onagami, onagami phol, orohot, orohotto phol, nirban dorson gyan. Jokkon pojjonto no pang, sokkon pojjonto mui jiyen odhisthan gojjong, sede tumi senotte onulomi bimukti. Sini judi ei serbo broto pale paroi, 13 prokar dhutango mottun, jibe mone oi sibe molana bekkun paribi. Ei 13 prokar dhutango moddhe jemon mone goro, ei jemon Pangsuguli dhutango. Mo dokke sibor uri nw paribo, no dhutango do. Noi do, mui senotte ekkere thali ni sibor uri. Dhutango boi, jibe pangsuguli dhutango sanye sibor uri nw paribo. Uttom uttom siborani more don diya. Henya? Jak badran lon didi. Sei pangsuguli dhutango bekke uri nw paribo. Pangsuguli dhutango, trisigorik dhutango, pindusarik dhutango, pindupatrik dhutango, sabadana dhutango, kaloja dhutango, tarpor sosanik dhutango, brikkomolik dhutango, unmukto dhutango, ekasonik dhutango, eibabe 14 prokar dhutango bolone bekkun pala goi. 13 prokar dhutango bolone bekkun pala goi. Ei bisoye desona dona bhante peda prarthona na guribe. Bhante tui hon dhutango palon goroj, pijor guribe, somosse nei. He? Ote baluttur jaburo jao, hintu ekkuno iguno honna hi obo ekkar confusion ta nongor. Jibe dhormo rokkok bhikkhu, kormo phol purele goi je pacchek Buddho obo, jibe dhormo procharok bhikkhu, kormo phol poripunno ole sibe onubuddho ba ogro srabok, mohasrabok, ogro srabok, mohasrabika oba, jibe motamoti ta somaj sebok bhikkhu, sibe kormo poripokko ole sibe Buddho obo goi, jibe sadhok bhikkhu te durute icche ole, heli heli ole te orhot ya nirban jogote tomar hono ham odo nei, dari honi aji honi. Ar agami jonmot ute Buddho obode lokke ei jonmot jemon tomare upokar gorer, lagot pele goi aro ta dhormo hoda suni tumi margo gyan, pholo gyan beba goi. Clear bujjo na no bujjo ebe? Iyottun hon bhante bo srestho hode sai? Jibe Buddho obo goi sibe nikristo na srestho? Srestho. E hajei upasok upasika gon dole bujo. Re orhot hono ham iya, sadhok bhikkhu hono ham hi hobor po? Labasa, olabasa, jojosa, ojojosa sen sa bad dinei di. Iya, dhutango dhari bhikkhu hono sadhok hono bhikkhu hoi olode hi gora poribo? Tini okusolo mulani. Lobhosa okusolo mulani, dejosa okusolo, mohosa okusolo mulani, tini isana tanna, satri asoba, ei somosto nanabidho hoi gorana. Te ja hok, boisitto noi, 134 faculties odhormo hoi guribe jeda sibe orhot oi parede. Sigun bekkun any time moment tumi mottun more proshno guri paro, mui sigun tomare bisleshon guri dim. Okay? To ja hok, aja gorong bujjo, dhormo jahate bitorkito noi para, dhormo achoron jahate bitorkito noi para, tahole bitorkito hole sot pulush dugi gelo na no gelo? Pulush dugi gele kormo poripunno holo, dol olani, pobitro olani. Tahole pobitro obo sekkene? Pobitro no ole sot hi olo, tahole buji jeba. Te ja hok, mui hamona guri tomar dhormogan, tomar ecche onusthanan, bagi onusthanan sundor hok, pobitro hok, kothin cibor danor poripunno punyo phol penei pei tumi sugi o, ei hamona loi mo hodagan thum gurilung. Sabbe satta bhavantu, sukhita bhavantu, tomar mongol ok.